Puangku, umpagarri' mintu' salaku, undaoanni mintu' pa'kamasean, ondonganna kasalamaran. Puang kurre sumanga'na, masokanni ilan katuoanku. La kupuji pakaraya, mala'bi'mi tontong sae lakona. Kamatuammi, o Puangku, umpagarri' mintu' salaku, undaoanni mintu' pa'kamasean, ondonganna kasalamaran. Puang kurre sumanga'na, masokanni ilan katuoanku. La kupuji pakaraya, mala'bi'mi tontong sae lakona. Puang kurre sumanga'na, masokanni ilan katuoanku. La kupuji pakaraya, mala'bi'mi tontong sae lakona. Puang kurre sumanga'na, masokanni ilan Salama' lako kita sola nasang. Shalom. Totemo te rampomiki' tama Minggu Prapaskah ma'pentallunna. Silalanna la tanai unnannung, umpengkilalai, sia untangngaranni tu pa'kaboro'Na Puang Yesu lako torro tolino. Ma'ondonganna lako to Puang, belanna iatu kasalan inang sipato' ia diukung. Apa belanna kamasokananNa lako kita massola nasang, Naeloranmi tu umperasai padi', anta masero pindan dio olo mala'bi'Na te Puangta Yesu. Ditete lan Yesu, Puang ussorong Kalena, anta posalama'i, moi anta sitombang kasalan, tontong Ia umpasombo lalan kasalamaran. Tu la taolai rampo mengkatoba' anta salama'. Mintu'nato, tu la tanannung ullendui Minggu Prapaskah ma'pentallun, temo sitete tema atoran ungkanannai kamaseroanna katuoan. Nakurrean sumanga' duka tu Injil masuk Toraja, temo te 108 taun lendu'na. Maikomo tabendan, anta menani Sende Batu Batangku. Kombongan masallo'na Puang, taparanduki kapenombanta. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka ungkombong langi' sola lino. Salama' dio mai mintu' to masallo', narampoimiriki' kamarampasan lan pa'kamaseanna Yesu Kristu Puangta. Sia lu lako duka kalemi. Tama dokkomo. Lan tengka ke'de'ta, pembuda-budaki' sia nenne' bang tapogau' tu diona dosa. Umpogau' apa magi'giran dio olona Puang. Attu totemo nabengki' attu Puang Matua rampo mentuara dio olona, la unnakui tu kasalanta. O Ambe' dao suruga, inangki kanassai kumua taruk to malammakan, tang la kibela tu la tuo situru' aluk tu pura mipondok lako kami. Nenne' malilu tu tangnga'ki, malilu tu penaangki, na mendadi a'gan magi'giran dio olomi, sia mendadi batu katitodoan lako padangki tolino. Totemo, o Puang, rampokan umpamadiongan penaangki sisola mintu' kapenassanan, ammi pagarri'ikan Puang situru' kamasokanan passakkemi. Puang, Kamu tu unnampui sia pa'pagarri', kamaseimokan, o Ambe', situru' kamasokanammi. Iake mangkaki' unnakui tu diona dosa sia kasalanta, la taperangi tu kada kamasokanan lu dio mai Puang Matua. Nakua iamote nadipasombo tu pa'kaboro'na Puang Matua lako kaleta, kumua mangkamo nasua tu Anak tungga'na tama te lino, anna tete dio kalena anta tuo. Iamote a'ganna, kumua tae' na kita mangka ungkamasei Puang Matua, sangadinna Ia tu mangka ungkamaseiki', sia mangka ussua Anakna mendadi suru' usseroi mintu' kasalanta. La taperangi tu peturona Katuoan Ba'ru, lan mai Pa'pudian pasala' 19, angka ma'pengkaruanna sae lako angka ma'pengkaseranna, kadanna Puang nakua, iatu sukaran alukna Puang sundun, sia umpapaya penaanna tau. Iatu kasa'bianna Puang matappa', sia umpabu'tuan kakinaan to tang paissan. Iatu parentana Puang manappa', sia umpasende penaa. Pepasanna Puang masero, sia umpemarorrongi mata. Pudian, iamotu Pa'pudian 19 angka 1 sae lako 15. Mintu' langi' unnulelean kamala'biranna Puang Matua. Sia batara umpa'peissanan panggaraga limanna. Allo umpokadanni kada tu allo. Sia bongi umpa'peissananni lako bongi. Tae' basana sia tae' kadanna. Tae' misa' tau urrangi gamaranna. Moi susito, situtu'mo mintu' lino tu pa'uleleanna. Landa'mo lako randanna langi' tu kadanna. Inde to nanii Puang umpabendananni tenda tu matanna allo. Tu butung misa' muane ma'rampanan kapa' sun lan mai bilikna. Sia sende paiman butung pa'barani la ullingkai lalanna. Iatu kadellekanna dio mai randan langi'. Sia kamembulilinganna landa' lako randan. Moi misa' apa tae' kalalunan dio mai kamapannang. Iatu sukaran alukna Puang sundun. Sia umpapaya penaanna tau. Iatu kasa'bianna Puang matappa', sia umpabu'tuan kakinaan to tang paissan. Iatu parentana Puang manappa'. sia umpasende penaa, pepasanna Puang masero, sia umpemaro'nongi mata. Iatu kamatakuran lako Puang masallo'. Sia tontong sae lakona, atoranna Puang tonganna, sia malambu' nasang. Tu mandu maballo anna bulaan. Moi nabulaan tasak buda, sia mandu matanning natani enoan, sia iatu lanna paserangna. Sia iamo la umbangunni ada' taummi. Na diona kamaturusanna kapua tongan poleanna. Mindara tu unnissan mintu' kapusana? Seroi pindanna' dio mai mintu' kasalan lantang dikita. Paritutui dukai tu taummi dio mai katampuan. Da nataloina' tu kamatampoan, manera' tang sayuan, sia masero pindan dio mai sala kapua. Sangapoi anna iatu mintu' kada sun dio pudukku, sia tangnga' dio penaangku naala penaammi. O Puang, buntu batungku, sia to mangala'bakku. Mintu'na langi' dao umpengkarebai. Nalambi' attunna la umbasa sia la urrangi, la unnannung kadanNa Puang, ta pasadiai tu tallu pa'basan. Pa'basan ma'pempissan lan mai Keluaran pasala' 20 angka bunga'na sae lako angka ma'pe-17-na. Pa'basan ma'penduan lan mai bunga'na Korintus pasala' 1, aya' ma'pe-18-na sae lako aya' ma'pe-31. Na pa'basan ma'pentallun lan mai Yohanes pasala' 2 aya' 13 sae lako aya' 25. Dolo dio mai la tabasa te sia tarangi tu kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Rampokan ma'kurre sumanga', o Puang Ambe' mamase lan suruga lan melambi' totemo. Ma'kurre sumanga'kan sia masannang tu penaangki. Belanna ma'dikan, o Puang, mipasipulung lan attu totemo. Mamali' tu penaangki lan kasipulungan iate la umbasai sia urrangi tu kadammi. Kamu, o Puang, tu la untunduikan, Penaa Masallo'mi tu la umponnoi penaangki, o Puang. Na iake kibasai, ke kinannungi tu kadammi, o Puang, ma'din la kitandai tu patu borongna lako kaleki. La'bi'raka, o Puang, ma'din la kipogau' lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Sadiamokan, o Puang, sakka'mo tu taummi la umbasai tu kadammi, lan sanganNa Puangki Puang Yesu, kirampo ma'kurre sumanga'. Amin. Bunga'na pa'basan Sura' Madatu, diala lan mai Katassuran, pasala' 20, aya' 1 sae lako 17. Keluaran 20 ayat 1 sampai 17. Kadanna Puang. 10 sukaran alukna Puang Matua. Nasa'bumi Puang Matua mintu' kada iate, nakua: Akumo Puang Kapenombanmu, ussolanko sun lan mai tondok Mesir, dio mai inan mudii dipokaunan. Da' naden kapenomban senga' dio oloku. Da' mugara-gara rapang-rapang deata dipasiara' rapang-rapang apa dao kulluk langi', ba'tu apa dao kuli'na padang nasambo langi', ba'tu apa diong to uai diongna lino. Da' mutuku umpenombai sia da' mupengkaolai, belanna Akumo Puang Kapenombanmu, Kapenomban manoka ditimba olona, tu umpapakanni kakaleokanna mintu' ambe' lako anakna, sae lako osso' ma'pentallunna sia ma'penna'pa'na tu mintu'na iato ungkabiri'na'. Apa umpekitananna' kamasakananku lako massa'bu-sa'bu to ungkamali'na' sia ungkaritutui mintu' pepasanku. Da' musa'bu punala bangi tu sanganna Puang Kapenombanmu. Belanna tae' nabilang maseroi Puang dio mai kasalan tu to ussa'bu punala bangi tu sanganna. Pengkilalai tu allo katorroan ammu pamadatui. Annan allona la muni mengkarang, sia ungkarangi tu mintu' pengkaranganmu. Apa allo ma'pempitu, iamo allo katorroan Puang Kapenombanmu. Allo iato da' mumengkarang, la iko, la anakmu muane, ba'tu anakmu baine, ba'tu solamu muane, ba'tu solamu baine, ba'tu patuoanmu, ba'tu sae tu torro lan kotamu. Belanna annan allona nanii Puang umpadadi langi' sia lino, sia tasik sola mintu' issinna, anna torroi tonna allo ma'pempitu. Iamoto napassakkei Puang tu allo katorroan sia napamadatu. Kasiri' tu ambe'mu sia indo'mu, anna dipamalambe' tu senga'mu lan tu tondok nakamaseangko Puang Kapenombanmu. Da' mupapatean, da' mupasandak salu lako rampanan kapa', da' muboko, da' musa'bi tang tongan lako padammu ma'rupa tau. Da' mukailui banuanna padammu ma'rupa tau, da' mukailui bainena padammu ma'rupa tau, ba'tu solana muane, ba'tu solana baine, ba'tu sapinna, ba'tu keledainna, ba'tu barang apanna padammu ma'rupa tau. Susimoto tu kadanna Puang. Ma'penduanna pa'basanta, lan mai sura' pa'bunga'na Korintus, pasala' 18 sae lako aya' 13. Kadanna Puang tu nakua, kakinaanna Puang Matua, na kakinaanna lino. Belanna iatu pangadaran diona pea'ta' nasanga pa'petaa to lu lako kasanggangan. Apa iake kita lu lakona kamarimmanan, iamo kuasanna Puang Matua. Belanna den disura' nakua, la kuro'toi tu kakinaanna to kinaa, sia la kuputtai tu kamanaranganna to manarang. Na umbamira tu to manarang? Umbamira tu pandita sura'? Umbamira tu to umpelalan bang apa dadi lan te attu iate? Tae'raka napopendadi Puang Matua pa'popetaa tu kakinaanna te lino? Apa belanna diona kakinaanna kalena te lino, anna tang untandai tu Puang Matua lan kakinaanna. Iamoto anna iatu pa'poraianna Puang Matua la ungkarimmanni tu to ma'patongan tete dio tu pa'papeta pangadaran iato. Tu belanna to Yahudi napalaku la dipakitan tanda kalle-kallean, sia to Yunani undaka' kakinaan. Anna iate kita te umpa'peissanangki' Kristus dia'ta', tu napomatana' to Yahudi, sia misa' pa'popeta lako to kapere'. Apa lako to ditambai, la to Yahudi, la to Yunani, iatu Kristus, iamo kuasanNa Puang Matua, sia kakinaanNa Puang Matua. Belanna iatu pa'petanNa Puang Matua ondong ia kinaanna na tolino. Sia iatu kalanggaranNa Puang Matua ondong ia mawatangna na tolino. Tiro bangmi, e kamu siulu'ku, tu diona kamu tommi ditambai, kumua tae'ra mibuda paissan ke pentiro lino, sia tae' mibuda to paa, sia tae' mibuda to kapua. Apa iatu petanna lan te lino napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu to kinaa, sia langga'na lan te lino napilei Puang Matua, kumua anna pakasiri'i tu mawatangna. Sia iatu bongkona lan te lino, sia iatu tang dibilangna napilei Puang Matua, ontongpi tu tang keangga'na, kumua naputtai tu keangga'na. Kumua na den misa' tau ussattuan kalena dio oloNa Puang Matua, apa bannang dio mai Puang Matua ammi lan Kristus, tu mendadi kakinaan to pakinaa dio mai Puang Matua, sia kamaloloan, sia kadiseroian, sia kadila'bakan. Kumua anna susitu disura'na, nakua, minda-minda tu ma'sattuan, iamo la ma'sattuan tete dio Puang. Susimoto kadanNa Puang Matua. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Abendan sola nasang. Inde sia tu kadanNa Puang Yesu, tu diala lan mai Yohane pasala' 2, angka ma'pe-13-na sae lako angka ma'pe-25. Mandappi'mo allo Pasa to Yahudi, nake'de' tu Yesu langngan Yerusalem, nalambi'mi lan Banua Kabusungan tu to ma'baluk tedong sapi, sia domba, sia bu'ku, sia to ussapi' doi' unno'ko' dio. Nagaragami tu pebamba ulang, narambai nasangi tu tau lan mai Banua Kabusungan, sia ia duka tu mintu' domba sia tedong sapi, sia nabolloan tu doi'na to massapi' doi', sia nabalittua' tu medana. Nakuami ungkuanni tu to ma'baluk bu'ku', "Alai nasangi lao te apa iate. Da' mia'ga pa'balukanni te banunna ambe'ku." Tilanta'mi lan penaanna anak gurunna tu mangka disura' kumua, "Kamakaritutuan lako banuammi la umpapuru' penaangku." Mebalimi tu to Yahudi nakua lako Yesu, "Apara tu tanda la mipakitangkan, kumua ma'dinkomi umpogau'i susito?" Nakuami Yesu mebali lako, "Rondonnimi te banua kabusungan, angku pabendanni sule lan tallung allo." Nakuami tu to Yahudi, "46 taunna nanii tau umpabendanni te banua kabusungan, anna tallung allo ri kamu la minai umpabendanni?" Apa iatu banua kabusungan napokada kalena ia. Iamira tonna malimbangunmo dio mai to' to mate, namane ungkilalai anak gurunna kumua mangkamo napokada te. Napatonganmi tu Sura' Madatu, sia iatu kada mangka napokada Yesu. Tonna diomo Yerusalem, tonna lako allo kapua dinii ma'Pasa, budami tau umpatonganni tu sanganna, belanna nakitamo tu tanda kalle-kallean napogau'. Apa iatu Yesu tae' namatappa' lako tau iato mai umpamanassa kalena, belanna natandai nasang tu penaanna. Sia belanna tae' naanga' misa' duka tau la ungkatottongi tu diona tolino, belanna ia kalena unnissanni tu lanna penaanna tolino. Rampo malambe'na kadanNa Puang Matua, nakua Yesu, "Iari maupa' tongan tu mintu' to umperangii kadanNa Puang Matua sia nakaritutui." Amin. Kurre sumanga' Puang. Tama dokkomo. Bunga'-bunga'na la kukua salama' allo Minggu, salama' sitammu mali' lan banua kabusunganNa Puang. Moi anna attu totemo tontong magiang tu penaanta, belanna virus corona, apa yang kutiro-tiroi ke minggu ke minggu nenne' sakerangngan-rangnganna tu taunNa Puang rampo. Iate tandana kumua inang mamali'i tongan tu penaanta, la sipulung, la mamali' tongan penaanta, sirampun la umpudi Puang. Iate tallu pa'basan mangka tabasa nina, sola lan mai Mazmur ba'tu Pa'pudian 19 tu mangka tabasa, la dinannungan lan misa' kada, iamotu atoran ungkananai kamaseroanna katuoan. Atoran ungkananai kamaseroanna katuoan, ba'tu ianna diterjemahkan tama bahasa Indonesia, hukum yang menjaga kekudusan hidup. Kombongan masallo'na Puang, nenne' tabasa sia tarangi umba susi tu katuoanna to Israel, tonna tassu'mo lan mai tondok Mesir, lan kapa'lingkanna lan pa'basanta nina, dikua ia tonna tallung bulanmo. Rampomi lako misa' inan, daerah Rafidim. Iatu katuoanna to Israel la susi bassia katuoanta kita totemo. Sisonda situka' bang tu a'gan dadi, sia inang tontong duka bang ia tuo lan kamakarrasan penaa. Tontong duka bang ia umpogau'i tu tang situru'na lalan pa'poraianna Puang Matua, ba'tu dipokada dikua, bai mandu-mandu kassara' ke dikua, megi'giranna, magi'gi'. Tang naporai liu Puang Matua. Apa tontong sia nenne' bang napogau' to Israel. Tatandai kumua, iatu to Israel, iamo bangsa tu mangka napilei langsa' Puang Matua, napilei langsa' natonno' bua kayu Puang. Iamoto, iatu mamasena Puang, nenne' sia tontong bang ia liu lako to Israel. Iamo pale' to, ta'na popa'eloranni. Lan kamakarrasan penaa, iamoto narampoi Puang. Puang umpaombo' kalena lako to Israel dao buntu Sinai. Iamo butti mamasena Puang kumua iatu to Israel inang to nakamali', iatu to Israel inang to nakaboro'i, belanna iatu to Israel mangkamo nabassei suru'. Ya. Sudah ada perjanjian antara Tuhan dengan bangsa Israel. Iamoto narampo tu Puang dao buntu Sinai, ya, iato narampo, iatu tolino, to Israel, passadia kalena, mataku'. Sae lako iatu kendek langngan ditambai iamotu Musa. Musa kendek langngan buntu Sinai, la untarimai tu diona 10 sukaran alukna Puang Matua. Iate 10 sukaran alukna Puang Matua ba'tu atoran. Atoran Taurat, Taurat berasal dari kata Torah. Torah itu adalah pengajaran, pangadaran. Napa'bengan Puang lako taunna, gai'na kumua, dennopa na iate taungku la masokan sia la tontong ungkaritutui tu mintu' kadanna Puang. Iate 10 sukaran alukna Puang disura' dio da'dua lo batu, ya. Ianna anta basai tu kadanna Puang, dipokada kumua iatonna mangka tarimai, ya, ditulis pada dua lo batu dan disimpan di dalam tabut perjanjian. Jadi ianna male tu to Israel lumban olai, ketika mereka berjalan, tontong bang naba dilemba. Naba, ini adalah simbol tanda kumua iatu Puang tontong rampo lan katuoanna to Israel. Kombongan masallo'na Puang, umbara tu disanga ungkaritutui? Ungkaritutui sukaran alukna Puang. Tae' senga'na kumua iamotu disanga tuo mengkaola, tuo untandai umba tae' undoanni tu diona mamasena Puang, sia tontong tuo ungkasiri' Puang. Sitarru'na, dipokada duka kumua, la sipakaboro'ki', la sikamali' dukaki' tu padanta ma'rupa tau. Iamote tu la nanai payan tu penggauran anna diangga' masero tu katuoan dio olona Puang. Lan mai 10 sukaran alukna Puang Matua dibagi lan da'dua bagian. Ma'pempissanna sae lako ma'penna'pa'na, umpokadai tu diona kasiumpuranna Puang sola taunna, ba'tu kasiumpuranna Puang sisola tolino. Ini adalah hubungan vertikal, hubungan antara Tuhan dengan manusia ciptaannya. Dipamulai nina tonna dibasa tu Katassuran pasala' 20, dipamulai ma'pempissan dipokada kumua, "Akumo tu Puang Kapenombammu. Akulah Tuhan Allahmu." Allah ingin menyatakan dirinya bahwa Dialah Tuhan satu-satunya, Iamo Puang misa-misanna, tu mangka urrondong to Israel tonna dio tondok Masiri, sia duka ussolanni tassu' lan mai tondok Masiri, sia duka tu la urrondongi lan kalingkanna. Tuhan menyatakan dirinya bahwa Dia adalah Allah satu-satunya. Dia tidak mau diduakan. Pangimburuan duka itu Puang. Dan selanjutnya, kedua dan ketiga dikatakan bahwa Ia tu sipatu la dipenombai. Matumbai na sipatu dipenombai? Belanna Iamo tu Puang sumpu mamase. Parallu napenombai to Israel. Belanna Iamo tu urrondongi anna ma'din sun lan mai tondok Mesir. Mereka bisa lepas dari perbudakan yang sungguh luar biasa, ya, sangat menekan kehidupan mereka ketika mereka berada di Mesir. Sitarru'na dipokada kumua, nakua duka Puang, nakua, "Da' musa'bu' punalabangi tu sangangku." Mungkin hal ini yang mungkin, ya, secara tidak sengaja, ba'tu biasa tapokada punalabang, tidak pada tempatnya. Ia dimaksud to tang dipokada punalabangi tu sanganna Puang. Kita tidak menempatkan pada tempatnya. Biasa den tau menggata-gata tongan. Memanggata. Memanggata, na Puang ia napokada. Umbai iamo misa' conto to dipokada ke dikua, "Da' musa'bu' punalabangi tu sangangku." Jadi ala tapahami to menyebut nama Tuhan, menyebut dalam Tuhan ketika kita berserah, ketika kita berdoa, ketika datang kepada Tuhan. Tae' nisanga dipokada punala to. Iamo contona nina kupokada to, ketika ianna den memanggata, oh, dipokada tu Puang. Dikua, saba' ianna Puang mo dipokada, la mataku'mo tu tau to, jadi napatonganmo ade'na. Kita masuk kepada bunyi 10 firman yang kelima sampai ke-10, ma'pellimanna sae lako ma'pasangpulona, iamotu diona kasiumpuranna tolino sola padanna. Hubungan antara manusia, ini horizontal, hubungan antara manusia dengan sesamanya. Naanga' Puang kumua, dennoupa na iate tau panampaku la tontong tuo sipakaboro', sikamali', sikamasean, siala mase. Oh, budapa to. Itu adalah harapan Tuhan. Anga'na Puang. Namun yang terjadi di dalam kehidupan kita, kusanga nenne' bang tapogau'. Seringkali ia bangmo te dipokada siala mase. Siala mase seharusnya yang dikatakan di sini, na dipokada lan mai ma'pellimanna, ianna pa'nannungangku kupokada kumua, dipokada tu indo' sola ambe' matumbai. Saba' iamo to mandappi'i liu to'o. Orang yang paling dekat, makanya Tuhan menyebutkan pertama sekali. Namane selanjutnya nakua, da', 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 na mintu'-mintu'na. Indo' ambe'. Keluarga. Iamo to la dineneng papayanni, tu kasialamasean, kasipakaborosan lan katuoanta. Na umba nakua, na lan keluarga, to siulu'. Biasa tang siporai, tang sialamase. Umbamo la dikua la ungkamasei Puang, sementara di dalam ruang lingkup kecil, di dalam keluarga, tae' tabisa ungkamasei tu keluarganta, tae' tapakaboro'i tu tomatuanta. Sangat ditekankan ini bukan hanya bagi orang tua, tetapi bagi anak-anak muda juga. Kasiri' tu indo'mu sola ambe'mu, na dipamalambe' tu sunga'mu. Di dalam perintah kelima ini, ada dua hal yang tercakup. Ada perintah dan ada janji Tuhan. La kubahas sidi'. Umbara tu disanga ungkasiri'i indo' sia ambe'ta. Iate kita rampo sola nasang, iatu nanga'na penaanta, mamale'ki' kumua, iatu tomatuanta, kenna ma'din siamo dikka' kalando-lando umuru', angku ma'din tuo sola. Kita sangat berharap orang tua kita bisa berumur panjang. Itu harapan dari kita, doa kita, pasti bangki' massambayang susito. Tetapi di dalam kenyataannya, di dalam perjalanan hidup, di balik doa, ada hal-hal juga yang kita lakukan yang ternyata tae'mo naungkasiri'i tomatuanta, indo'ta sola ambe'ta. Tapa'dikki tu penaanna. Ini banyak sekali terjadi di kalangan anak-anak muda. Ianna melo-melomo nasa'ding. Ten duka tau ianna melo-melomo kaletteran utan. Biasa dikka' te tomatua dolo kampong, ba'tu umba nai torro. Biasa terlupakan dan terabaikan. Ianna den ma'telpon ba'tu ma-WA, tae'mo na tomatua dolo ditelpon. To senga'mo ia. Dan yang seharusnya adalah perintah Tuhan mengatakan bahwa kamu harus menghormati ayahmu dan ibumu. La dipakaboro', la dikasiri'. Dikasiri' ini dalam artian bahwa dihormati. Kita harus menghormati orang tua kita. Kita sungguh bersyukur ketika orang tua kita bisa berumur panjang. Selanjutnya dikatakan bahwa dari ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, dan ke-10 ada kalimat jangan, jangan, da'a. Tae' nakua Puang Matua, awas loh. Da'a, jangan, da'a mupogau'i, da'a mupogau'i, da'a mupogau'i. Hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan kepada manusia, tujuannya bukan untuk menghukum. Tae' na la nukungki'. Sangadinna nabengki' Puang la tatiro, la tapake untiroi tu katuoanta, kalumingkan katuoanta. Dennopa anna ma'din siaki' ma'lingka situru' pa'poraianna Puang Matua. Nakanassai pemazmur, lan mai Mazmur tu Pa'pudian 19 ninna, nakua iatu Puang mangka umpapayan kalena lako tolino, kumua iamotu Puang mala'bi', Puang tu mangka umben atoran lako to Israel, sia Puang mangka umpapayan kalena lako tolino mendadi pela'bak. Sae lako ma'kadai, itu adalah kesaksian dari seorang pemazmur, yaitu Daud. Sae lako napokada kumua, iatu hukum Taurat ba'tu atoran, umpapaya penaa, umpabu'tu kakinaan, umpasende penaa, umpemarorrongi mata, nabuda pato. Naumba kita nakua tu kesaksianta? Bagaimana kesaksian hidup kita? Apakah sama dengan yang diungkapkan oleh pemazmur tadi? Apakah kita juga sama akan berkata bahwa Tuhan yang diceritakan di dalam pembacaan tadi itulah Tuhan? Itulah Tuhan juga yang telah memilih saya. Ta'aminkan siaraka to'o? Iamo Puang tu mangka umpilei langsa' dukana'. Istilah umpilei langsa'. Ianna den mai langsa', tantu ianna la iala bongi, dibalik. Ianna mabonginna, ma'din mamatanna diala. Ianna kulla'na allo, ko ma'din sia. Tapi ianna dipilei langsa', dipilei mana yang terbaik. Mellongna. Yang terbaik. Kita adalah pilihan Tuhan. Pilihan yang terbaik. Bukan secara kebetulan. Kita dipilih Tuhan sejak kita dikandung. Dipamulai jomai tonta dikombong pa, dikombong lan tambukna indo'ta. Napileimiki' Puang. Bukan secara kebetulan karena kita punya nenek, orang tua Kristen, jadi saya harus Kristen. Tidak demikian. Kita Kristen karena kita adalah orang-orang pilihan Tuhan untuk diselamatkan. Ia dukamo totemo to dipengkilalai, ma'kurre sumanga'ki' sola nasang belanna 108 taunna Injil mentama tondok Toraya tahun 1913. Ma'kurre sumanga'ki' kumua anna ma'din Puang urrampoiki' lewat para penginjil, lewat para sending, kita mengenal Tuhan. Kombongan masallo'na Puang, nasule tama tema perenungan nina umpokadai kumua, tuo masero. Umbara tu la dikua tuo masero? Singkat liu tu jawabanna. Bagaimana menjaga kekudusan hidup? Dengan menaati aturan Taurat Tuhan. Ianna dikitta' tama pa'basan nina, lan pa'basan Yohanes sola lan mai Korintus, iatu pahangna to Yahudi, kumua minda-minda tu umpogau'i sia umponnoi tu sukaran aluk, la salama'. Pernyataan. Siapa yang melakukan dan bisa memenuhi dengan sempurna, maka dia selamat. Timbul pertanyaan, denraka tau, adakah orang yang dapat melakukan itu dan bisa melakukan dengan sempurna? Lan pa'basan Korintus nina, dipokada kumua, iatu to Yahudi umpahangi tu diona hikmat ba'tu kakinaan, napokadai kumua, iatu kakinaan lu dio mai tolino, na iamoto tu butti kamenturusanna. Napokada dukoi to Yunani, nakua, iatu kakinaan ba'tu kamanarangan, iamo la napopendadi ukuran la untiroi tu diona kakinaan tu lu diona mai Puang. Na la susio ia. Dia menganggap bahwa hikmat itu adalah asalnya daripada manusia. Apa napebali, apa Rasul Paulus umpokadai kumua, iatu kakinaan, hikmat itu menggaronto' dio pea'ta'na Kristus. La dipebali tu pekutana nina, kumua denraka tu tau tu ma'din umpogau'i sia ma'din umponnoi tu diona sukaran aluk, tae' len. Sangadinna Puang Yesu manna ia. Tuhan Yesus yang sudah melakukan hukum Taurat dan sudah menggenapinya. Hanya Dia satu-satunya. Kita bersyukur bahwa di dalam Kristus kita bisa menjalin hubungan yang istimewa dengan Tuhan kita. Dengan kedatangan Kristus ke dalam dunia, hubungan antara kita dengan Tuhan yang pada awalnya sudah berantakan karena dosa, tapi dengan kehadiran Kristus menjadi perantara sehingga kita kembali memiliki hubungan yang istimewa dengan Tuhan kita. Iamoto iatu karampoanna Kristus tama te lino, rampo ussundunni ba'tu rampo ungganna'i tu diona hukum Taurat. Taoenna dikua rampo umpa'dei tu hukum Taurat. Dia datang untuk menggenapi hukum Taurat. Segala sesuatu Tuhan Yesus sudah genapi, iamoto nama'kada tu Puang nakua, Puang Yesus nakua, indemo tu parenta ba'ru. Inilah perintah baru. Iamotu sukaran pa'kaboro'. Sukaran pa'kaboro', ba'tu dikua ajaran tentang kasih. La takapakaboro' tu padanta tolino, sia la takamasei, la tapakaboro' duka tu Puangta. Apakah kita dapat mengasihi Tuhan kita, sementara sesama kita yang ada di dekat kita, kita tidak bisa kasihi? Iamote tu la dinanei umpapayanni lan katuoanta kita taunna Puang kumua, nang la dipapayan tongan tu diona pa'kamasena Puang, sehingga kita juga perlu mengasihi sesama kita. La mendadi tanda kurrean sumanga'ta langngan Puang, belanna mangkamiki' nalendokan Puang dio mai ukungan kasalanta. Maka sepatutnyalah kita itu datang kepada Tuhan, sepatutnya kita itu berserah kepada Tuhan dan melakukan kehendak-Nya di dalam kehidupan kita. Ianta makaritutumo, makaritutu ini setia. Ianta makaritutumo ba'tu ianta tuo maseromo dio olona Puang, tapasitarru'i tama pa'basan nina lan mai Yohanes, tuo maseromiki'i, dipokada duka nina kumua, la dipasipole duka kamaindanan kamenomban, kekudusan ibadah. Dan satu lagi yaitu kamaindanan banua kabusungan, kesucian rumah Allah. Ianta tiro lan pa'basanta nina kumua, apa yang terjadi pada saat itu, buda to ma'baluk, karena ketika perayaan Paskah dipogau' jo Yerusalem, buda to rampo umba pemala'na, den tu ma'baluk bu'ku, den tu ma'baluk, hene kumba satorai tu sapi, tedong sapi, ta' nikua tedong sia sapi. Den tu ma'baluk domba. Dan apa yang terjadi? Ternyata, iatu to ma'baluk, mereka ini adalah orang-orang yang bekerja di rumah Tuhan juga. Tapi ternyata, di balik sesuatu hal yang baik yang dilakukan, umba kukua umpokadai kumua, umpogau' melona, saba' belanna iatu buda tu to mambela rampo, la menomba, la memala', masusso to ke lambai tedong sia domba, ya mereka jual di situ. Tapi ternyata di balik orang-orang itu menjual, dia mencari keuntungan. Iato tu namaksud Puang. Dia mencari keuntungan, mencari keuntungan. Jadi anna bahasa kasara'na ini kamuflase. Ma'balu menolong orang, tapi ternyata di balik itu dia mencari keuntungan. Ba iamo misa' contoh to tu dipokada kumua kamaindanan banua kabusungan. Kamaindanan kamenomban. Kekudusan di dalam beribadah. Ma'din buda liupa contoh bagaimana supaya ibadah itu berlangsung baik, kudus di hadapan Tuhan. Ini pasti akan terjadi. Ma'din dadi ke iatu katuoanta, iatu kaleta maseromo. Masero dalam artian bahwa kita sudah melakukan kehendak Tuhan. Ketika kita sudah memahami, ya kita paham nasangmi to tu kadanna Puang, sukaran alukna Puang, ketika kita datang beribadah, maka semuanya akan pasti berjalan baik. Kita pahami. Iamo pale' to kombongan masallo'na Puang. Kutole pa la kutampakki te khotbah, la kukumpokadai kumua, iatu Puang umpa'bengan atoran ba'tu pangadaran, kumua anna mendadi sulo lan katuoanna taunna. Anna ma'din, iatu tau ma'din siumpu' melo Puangna. Sia ma'din makaritutu tu taunna la ungkanana'i tu diona kamaseroan katuoan. Kutole pa kukua, iatu atoran napa'bengan Puang Matua, patunna kumua anta makaritutu, kumua anta tontong mengkaola tuo lan tuntunanna Puang. Tangia kumua la mendadi ukungan lako kita. Denno upa' kadanna Puang Matua, kubasa lan tangnga-tangngata kulla' allo totemo, munna tang malambe'-lambe'. Pada la suleki' sola nasang lako ongan banuanta, la unnannungi te kada iate. Denno upa' anta ma'din digente' to tuo masero, ma'din umpogau' sia ungkaritutui tu diona kadanna Puang, la lu mintu' tengka ke'de'ta. Amin. La pada-padaki'i la massambayang, passambayangan mangka napangadaran Puang Yesu lako murid-muridna. Tu ma'kada nakua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandangkan deata bulituk. Belanna kamu nampui parenta, sia kapan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. La tarangi sola nasang tu pa'pudi-pudian la nabawangki indo'-indo' PWGT. La pada-padaki' ussa'bu'i tu diona 12 kada sukaran alukna rasuli. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'na tu Puangta, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta', mate, nadipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' Makuasa, na dio mai nanii la sae umpaolai salunna la to tuo la to mate. Patongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'deianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Kurre sumanga'mi pangke' sanga Puang. Kurre sumanga'i mipangke' sanga Puang, Ia umpatuokanni. Kemudian lu langngan tingayona to tang membali le, allu sangbua bannang tu Ambe' sia Anak na Penaa Masallo'. Tama dokkomo. Kombong masallo'na Puang Matua, lan di attunna la tanai urrampunni tu pemala' tanda kurre sumanga'ta lako Puang Matua. Kadanna Puang Matua tu la mendadi garonto'na urrampun pemala' lako Puang Matua, iamotu diala lan mai Pa'pudian 119 aya' 7. Ma'bulo lollongna la umpudikomi, ke umpelada'i tu atoran malolomi. Tapudi Puang Matua lan mai Penanian Nain 105 ayat 1, ayat 1 dan 2, tasoronganni tu pemala'ta. Puang. Iamote tu kusorongan susi misa' anakmi, passakkemi katuoangku sola te penombaku. Tatolapi aya' 1. Kurre sumanga' Puang, ponno tongan penaangku, la molaina ussorongan pemala'ku mati' Puang, kurannuan ammi tarimai tu mintu' pamengangku. Iate kurre sumanga'ku belanna mamasemu. Maikomi tama sambayang. O Ambe'ki do suruga, rampokan taummi ussorongan pemala'ki lan pengkarangan umpatale' sukaran alukmi. Mintu'na te ia lalan mai tu eananmi mibengkan. Kipalaku ammi passakkei sisola tu diona pakaleki, angki pakei situru' pa'poraiammi. Na iatu taummi tu la pealai inan te kurrean sumanga'ki, la mipassakke duka, sangadinna ma'din membua melo lan tangnga pelayanan inde te. Tarimami te passambayangki, kisorongan ma'tete lan Puang Yesu, Puang Pela'bakki. Amin. Diben attu tu Papa Ano la umparampo pa'pudi-pudianna. Kurre sumanga'. Pertama-tama saya mohon maaf kepada komisi ibadah yang menurut bahwa sebelumnya dilaporkan, karena memang saya tadi malam saya berdoa, semoga saya besok saya sehat, saya akan memuji Tuhan. Khususnya kepada Opa, mohon maaf, Opa. Saya mau bersaksi kesaksian saya bahwa beberapa waktu yang lalu kesehatan saya tidak stabil. Bahkan mendengarkan lagu-lagu rohani, lagu Natal itu saya sangat histeris, takutan gitu. Dan sejalan dengan jalannya waktu, saya mulai mendengar dan saya mengatakan saya akan memuji Tuhan. Saya akan menyembah Engkau, Tuhan, di rumah-Mu. Ini aku, Tuhan. Ke tangan Tuhan dengan penuh kerendahan. Segala yang menimpa. kasih-Mu di jalanku. Selamatkan anakmu Tuhan, kehidupankan Terima kasih. La mentamaki' passambayang sangulele. Den batu pira-pira poko' doa tu la tabalan passambayanganta sola nasang. Sangsiuluranta tu attu totemo lan kamalamman batang kale, Ibu Elizabeth Tosingke, Bapak Yohanes Loto, Bapak Yakob Banne, Ibu Adriana Rora, Hans Tandung, Bapak Anton Saladan, orang tua dari Ibu Reni Ruruk, Bapak Nestor Kuera, Ibu Eni Tola, Bapak Daniel Palobo, Jessica Palalung, Elsa Frederick Sarira, Bapak Darwin Salurante, Bapak Andreas Dare, Bapak Nicholas Mengedidi, Nyonya Maria Payuk, Bapak Petrus Pulung, Bapak Herman Masa, David Lapu, Bapak Ruru, Bapak Andreas Garin, Nyonya Paulina Tandiarang, Nyonya Madalena Sula, Nyonya Semiati S. Kadang, Opa dan Oma Awin yang ada di Makassar, Bapak Matius Kadang, Christian Musu, dan Ibu Dina Rombe, nambai denpa to tu, apa nama, dilapor, marassan totemo lan kamalamman batang kale. Den duka tu sangsiuluranta, ma'kurre sumanga' belanna umpengkilalai allo kadadianna, iamotu Semats Gavin Arrang, Nyonya Marta Lucia Kala, Nyonya Titi Kurniasi Parate, Bapak Batara Rante Toding, Bapak Petrus Pakambanan, Elvania Kandari, Nyonya Berni Bunga Allo, Marcelino Megawan Saruran, Bapak De Irwanda Tolla, Nyonya Elis Lebok S. Gangga, Joli Shalom Rachel Sirait, Nyonya Foni M. Sande Kristanto, na Alfredo Albuelo Manuela. Ta massambayang. Kitole rampo tukku umpamadiong penaangki sia kaleki, o Puang, lan kulla' allo totemo. Kurre sumanga' tu mamasemi, o Puang, tu mangka ussisolangkan, mangka urrondongkan lan kamenombangki. Ma'dinmo kibasa, o Puang, tu kadammi, mangka dukamo kinannung. Dennopa, o Puang, anna Penaa Masallo'mi tu la umponnoi tu penaangki sia tangnga'ki. Na iake kinannungi te kadammi, o Puang, la ma'din la kitandai tu patu borongna lako kaleki. Kirannuan kumua Puang la ussisolangkan, angki ma'din tuo masero dio olomi. Kurre sumanga' o Puang, tu pa'pudi-pudian tu mangka kipakendek mati' olo mala'bi'mi. Kerannuan o Puang, na ma'din mendadi pemala' dio olo mala'bi'mi. Kurre sumanga' o Puang, kirampo umpassambayanni tu katuoanna kombongammi inde Jemaat Kramat. Kurre sumanga' o Puang, tu passanan pengkarangan tu mangkakan mipatageran simisa'-misa'ki o Puang, la mibengkan kamatotoran o Puang, kabattaran, angki ma'din ungkarang meloi, anna pabu'tuakan nassele' melo, la kipake tontong tuo lan te lino, la'biraka tontong mekapuang mati' kalemi. Kipassambayangan o Puang tu anak-anak mikamaseangkan, tu lan napakabittiran, kamu la tontong umpassakkei, anna ma'din tuo lobo', sia tu lanna kapassikolan o Puang marassan untuntung kamanarangan, kamu duka o Puang la umpassakkei, anna ma'din birisan tu la melada', anna den attunna o Puang, annappa'i tu assele' melo, tu lu dio mai kamu o Puang. Kurre sumanga' o Puang, kirampo umpassambayanganni tu taummi, lan kombongan iate tu marassan lan kamalamman batang kale belanna saki. Den tu taummi marassan dirawat dio inan pa'dampian, den duka tu dio lu ongan banua. Kamu o Puang tu la rampo la mendadi dattoro' tang kakitanan tu la umpassakkei. Iate mai kande, pedampi sia uai tu la nairu'. Dennopa naullendu'i mintu'na to o Puang, iatu kamalekean lu dio mai kamu la mendadi bagian lan katuoanna. Kurre sumanga' o Puang, kipassambayang duka o Puang tu taummi, tu lanna kamakarrasan, kamu la tontong umpakilalai, la undedekki tu batu ba'tengna o Puang, anna ma'din tuo mengkaola, tuo situru' lalan pa'poraiammi kamu o Puang. Tommi duka o Puang, tu lan kamasussan, den ba'tu pira-pira anggota jemaat, belanna mitambai marampa'mo lan mai katuoanna o Puang tu to nakamasei, kamu ia o Puang tu la tontong taranakki, pabatta'i o Puang, anna ma'din ia Puang ullendu'i ianna te belanna panganta'mi sia pangrondongmi. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kikurre sumanga' duka o Puang, ba'tu pira-pira taummi lan minggu la sae, la umpekilalai allo kadadian. Kurre sumanga' o Puang, tu mamasemi, tu mangka urrondongi o Puang, lan lu mintu' tengka ke'de'na o Puang. Sae lako anna ma'din den attu totemo, na dennopa na iatu pangrondongmi tontong la mipapayan lan katuoanna la kitingayo lako. Anna ma'din tontong o Puang tuo situru' lalan pa'poraiammi kamu. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kipassambayang duka tu taummi, iamotu Dita Ariska sola Aditya Sampe. Iake tanggala' 20 o Puang la ma'rencana mentama tananan dapo'. Passakke o Puang tu mintu'na persiapan-persiapan tu napogau' taummi. Anna ma'din o Puang dipogau' melo, te ianna te situru' lalan pa'poraiammi kamu. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kipassambayang duka o Puang tu pelayanan-pelayanan tu la kiangka' lan minggu iate lan kombongan jemaat Kramat. Benni kabattaran tu mai taummi, la tuang pandita, la ibu pendeta, o Puang. Sia taummi tu mangka mipilei, o Puang, kamu la umpassakkekan, o Puang. Denopa angki ma'din unnangkaran meloi sia ussoyananni tu diona pengkarangan mangka mipatagerankan. O Puang Ambe' mamase lan suruga, kipassambayang duka, o Puang, tu to matuangki, rapu tallangki, tu mambela dio mai kami. Umbomba la nanai totemo, o Puang, kamu tontong la unto'longi lalu mintu' tengka ke'de'na, o Puang, la mumpassakkei lan attu kamatuan, o Puang. Dennopa, o Puang, angki tontong tuo masakke marudindin, tontong tuo sikamali' sia siala mase lan katuoangki. Kipassambayangan, o Puang, tu to ma'parentaki. Kamu kirannuan, o Puang, la umbenni kakinaan, anna ma'din umparenta melokan situru' lalan pa'poraiammi kamu. O Puang Ambe' mamase lan suruga, attu totemo, o Puang, manassa tontong bang magiang tu penaangki. Belanna saki virus corona tu tontong bangpa dadi lan katuoangki kami taummi. Apa, o Puang, tontongkan rampo lako kalemi, ussorongan katuoangki. Dennopa, o Puang, ammi pamambela melokan dio mai te saki iate. Bengkan kabattaran, bengkan kamatotoran, o Puang, kamu la tontong ussisolangkan, angki ma'din, o Puang, unnolai meloi te masalah iate, belanna pangrondong sia panganta'mi kamu. Kurre sumanga', o Ambe' mamase lan suruga, dako' ke tampakkimi tu kamenombangki, o Puang, pada la sulekan lako ongan banuangki tu rampona, sia tu taummi tu jolo ongan banua simisa'-misa'na, o Puang. Kamu la umpassakkekan, o Puang, la umpatarru'i te katuoan tu mibessiapakan, o Puang. Dennopa angki ma'din ma'lingka melo, angki ma'din makaritutu lan katuoangki, angki ma'din umpogau'i, o Puang, tu mintu' peada'mi lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Kurre sumanga', o Puang, tu mamasemi, tu tontong payan lan katuoangki kami taummi. Kurre sumanga' duka, o Puang, tu anak-anakmi, tu marassan undaga pengkarangan, tu la nakarang, tu la nakamayai. Kamu, o Puang, kirannuan la umbukkaranni lalan melo, anna ma'din unnappa'i tu pengkarangan iato, anna ma'din mengkarang melo umpogau'i situru' lalan pa'poraiammi. Iamote tu passambayangki, o Puang, pagarri'i tu sala budangki, tu tontong kipogau' lan te katuoan iate. Ammi tarimakan tu massambayang, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Kombongan masallo'na Puang, tabendan sola nasang, tatampakki tu kamenombanta, tamenani Yesu to patunduangku. Tamalemo umpatarru'i te katuoan pa'kamaseanNa Puang. Tatontong untoe manda'i tu kadanNa tu mangka tarangi. Tapamanassai tu kamalabiranNa Puang lan lu mintu' sulapa' katuoanta. Tatarimai tu passakke lu dio mai Puang. Na Puangmora umpassakkeki' sia ungkatirinnaiki'. Na Puangmora umparrangngiki' lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroiki' lindo masokanNa sia umpasiriaki' kamarampasan. Tamadokkong. Sidang jemaat. Kami menyampaikan terima kasih kepada Penatua Yulianto Bartu Pakulla dalam pelayanannya pada hari ini. Kiranya Tuhan selalu memberkati bersama dengan keluarga. Kami juga berterima kasih kepada organis, kantoria, prokantor, dan tim multimedia, dan operasi LCD. Kami berterima kasih. Semoga Tuhan selalu memberkati di dalam setiap pelayanan. Adapun warta jemaat kita yang sudah dibagikan kepada kita semua, ada berita duka, telah meninggal dunia Nenek Luna pada hari Senin tanggal 1 Maret 2021 di Palopo. Yang kedua, telah meninggal dunia Bapak Paulus Layang, anggota Mes AMI Semper, pada hari Sabtu, 27 Februari 2021 di Abu Dhabi. Kiranya Tuhan Yesus memberi kekuatan dan penghiburan bagi segenap keluarga yang berduka. Pemberkatan nikah. Jika Tuhan berkenan dan tidak ada keberatan yang sah, maka akan diteguhkan dalam nikah kudus Saudara Aditya Sampe dengan Saudari Dita Ariska pada hari Sabtu, 20 Maret 2021, pukul 11.30 WIB, bertempat di Gereja Toraja Jemaat Kramat. Mohon dukungan doa warga jemaat. Berita selanjutnya dari Komisi Ibadah dan Liturgi. Bagi warga jemaat yang rindu untuk ibadah keluarga, dapat menghubungi Komisi Ibadah atau kantor gereja. Mau dengan cara pendeta datang ke rumah atau dengan cara ibadah online melalui aplikasi Zoom, mohon konfirmasi. Berita selanjutnya yaitu dari Komisi PWG. Kelas GCA berakar rencana akan diselenggarakan pada bulan Maret 2021 secara daring atau secara virtual, seminggu sekali setiap minggu sore. Jadi, bagi Bapak Ibu yang akan mengikuti kelas GCA berakar ini, silakan mendaftar ke bagian Komisi PWG. Untuk berlangsungnya ibadah live streaming di Jemaat Kramat, dan kesehatan kita bersama. Harap perhatian protokol kesehatan untuk kita semua. Ingat 3M, memakai masker atau face shield, cuci tangan, dan jaga jarak. Minggu 7 Maret 2021 saat ini adalah hari Minggu Prapaskah ketiga. Sekaligus juga kita warga Toraja mengenang masuknya Injil ke Tanah Toraja. Sudah 108 tahun Injil masuk Toraja. Sekian warta jemaat kita. Sidang jemaat Tuhan, mari kita berdiri, kita memuji Tuhan dari NK 62 ayat 1 sampai 3. Puangmo kupudi kupobatta'. Salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Puang Yesu umpassakkeki'. Kurre sumanga'. susinna sia tae' padanna. Ten duka tu mamasemi lako batang dikaleku, misorongi tu anakmi, belanna mintu' dosa sia kasalangku. Mindara, o Puang, ammi tontong ussaele rendenna. Miangkaran dika diong maliku kasanggangan. Tuo ba'ru lan kadatuanmi. Angkamo, o Puang, dio kaleku kupabalaranni. Tu sitende'na mintu'na pa'kaboro'mi lan mintu' allo katuoanku. Ada'ina Puang ussorongan katuoanku tuo lan pa'kaboro'mi. Ten duka tu mamasemi lako batang dikaleku, misorongi tu anakmi, belanna mintu' dosa sia kasalan.